Anei bơ mah. Sgi mă ya loh, ya loh. Nang sưng kon či gai hơp ya loh. Bươn sưng loh bươn ka gai, gai kup ăn bơ. Sưng gong hla tơmri anei. Or hiam hăk gai pơsơm sali, gai pơsơm anei. Tŭ pri. Ưa guč anei bơ nah, ưa hơi. Ƀu čai ước buč lơi noh pô. Nhăng. Lươn jur, lươn jur. Chăn lên đấy, gửi mấy thằng. Ơi, ô, là ພີ່ນ້ອງນະ ບໍ່ຮູ້ນະ ບຸດກະດອງພ້ອມ. ກົດໂອເຄເດີ ກົດຕະລິງນີ້ ລະມາເຕ. Gơ tăm chuột lại 1000 cái lầu. Jur. Gai thêm. Gai thêm ít. Gai ít. Pơrmơ. Ê, ghi kơ. Măn bi buang lăm khom yang. Rong mah lăm ấy, lo. Măn yang chăn lên, cho nó 6000. Tăm mah hiang cái lo. Mah hiang nó lăm mah. Cái đa hơi, hơi hô này, hơi hô. Sgi gai bơ mah. Sân loh. Sân gong hla tơmri. Ro sương. Bơ mah. Âu. ພີ່ນ້ອງ gai lă brom. Gai yang ta lên srô. Âu. Ơi. Ước buč kơdong phom sgi na. FC ta lên lơi bơng ghi. Sơmrat kơ nơ, sơmrat lơi bơng ghi.